UN pan phongkhawl vai gencianna. Ni 3, kha 4, 2023, Monday ni a kipanin UN panin phongkhawl in interview ding appointment pia uh hi. Pawlkhatte ahih leh a mi a man mah hiam cih sitcianna hong nei uh hi. UN Zoom panin interview ding khempeuh UN Zoom panin a tangpi in phone no 0321184800 zang uh hi. UN Zoom panin phone hong sap ciangin mi tampi tak mah in a phone len man lo uh a, ZAM Zoom ah report hong bawlna uh tawh kizui-in UN uliante tungah a hun zui-in kizasak pah hi. UN ulian lamte in hong dawn kikna ah phone khatvei hong khawlin i let man kei leh patauh gawp ding hi loin UN Zoom ah zong va paito pah ding zong hi masa lo hi. UN panin phone khatvei khawlin a ngah kei leh a hun dang khatteh hong khawl kik ding hi. Thumvei dong phone khawl ding cih thu kician takin hong gen uh hi. Tua ahih manin phone i let theih pah ding hoih pen ah, ahi zongin i let pak theih kei leh zong lungkham luat ding hi lo hi. Malaysia pen phone nambat kha sim phialin a khel zong omin ahih theih leh i phone nambatte khel loh ding mah thupi pen hi. Phone nambat khelin i update kik pen i vai khat a zekai tuam pah suak ahih manin i phone nambatte khel loh mah thupi pen hi. ZAM ah phone len man lo hong zasakte zong UN ah kipuaksak khinin UN ten zong hong sang zo hi. News gen Pu Khual, lungdam.